Munyi ke udah dijanjika aku dulu tadi, kitai aku diatu bisi siku temuai. Temuai aku nya temuai ke sigi dikelala orang enti kitai tu sigi rindu ke uhh rindu bebacha ke bup dalam jaku Iban. Nyadi temuai aku sekali tu ke ngena nama pena iya DML. Legi kitai nanya nama reti DML ba iya neh. Aa diatu kitai bekelala enggau iya dulu kitai meda sapa orang nya. Hi uhh so baka munyi ku jaku tanya tadi mayuh orang nanya nama maksud DML so uhh tu meh ah. Aku DML tauka lebih dikelala orang sebagai sapa nama nya Dara Menua Latung. DML tu sebenar iya uhh singkatan ari utai dirunding aku actually iya baka semputan aja. Baka aku diau ba menua ba menua ti agi latung. Tempat aku diau kampung aku diau nya agi semak antu munyi ku orang. That's why aku ngambi nama singkatan nya Dara Menua Latung. Nyadi ari nya tadi aku ngambi nama nya dijadika aku uhh dalam sebagai nama pena aku ngarang cherita latung. Enti kita bisi kala macha cherita latung. Nya meh cherita ke terubah digaga aku. Ari taun berapa kini nuan bepun eh berepun ngarang tauka ari taun berapa nuan minat bekarang ke bup cherita kitai Iban tu? Uhh enti nitih iya nadai ke banga lama amat dah. Uhh setemuh ku lah asai ku baru last year taun lepas taun 2009 bulan semilan. Aku mula ngepun ngarang cherita nya pun semadi dipinta ulih menyadi kitai Ria Limas uhh siku nama nya uhh tuai rumah uhh Geruai Kania iya nya kenang antara nuan enggau aku. So aku bepun ari ruai iya aku ngaga cherita Latong siti cherita ti keterubah digaga aku uhh. Laban maya nya minat ku selalu mendalam munyi ke jaku laban rindu meda bala kitai Iban ngaga cherita dalam nya so aku pun ti ikut-ikut ga laban ke udah minat munyi ke jaku. So baka tu lah nyadi cherita nyadi siku pengarang kitai ke diatu. Au nyadi bup uhh Latong nya bedau tembu nya diatu kan? Uhh bedau. Bedau lah. Laban target aku enti ulih lah target aku cherita nya ka digaga aku sampai tusun ke 100. So diatu baru engka tusun 84 lah and uhh tusun 85 benung begaga nya on the way munyi jaku. Uhh dijangka kemaya nya tembu neh? Uhh latong tu enti ulih aku ka ngaga iya sebedau. Setaun aku nyadi pengarang iya nya bulan semilan. So nama nya dalam masa bulan semilan lagi memang uhh target 100 nya sigi udah abis lah. Oh pia neh 100 uhh uhh enti didinga kitai ari pada segi tajuk iya nya latung ukai siti utai ke mudah nya neh ukai utai siti ke mudah digaga lah laban ari tajuk iya kitai nemu cerita latung tu ukai cerita baru ukai cerita ke deh baka cerita rama diatu. Nyadi ni maya sesuai bagi di ngaga iya sesuai ka ku masa iya tauka maya dek tinduk deh nya dek tedani bisi idea lalu gaga tauka dek pagi ka tumu pagi ka ataupun maya ke sunyi ka tauka tengah malam ka. Ni maya ke ti nya neh bagi dik lah. Oh au uhh sebenar iya cherita latong tu munyi ku jaku tanya nuan tadi lah. Cherita tu ukai nyamai digaga laban tu ari baka ensera munyi ku kitai jaku kitai ensera lama deh. So cherita tu ukai senang digaga lah bagi aku. Kadang-kadang aku ngambi masa sampai dua tiga hari ngaga siti tusun. Uhh. Tang lebuh kadang-kadang bisi ga datai secara spontan. Bila iya datai spontan dia maya aku terus ngaga iya lah. Enda ngira pagi, lemai, tengah hari, malam. So uhh maya aku bisi idea aku terus ngaga iya. Tapi nya lah munyi ku jaku ku ukai senang ngaga cherita tu. Bala baya mayuh ngena jaku lama. Tusun jaku iya pun pedih ka digaga. So ngambi masa yang sesuai lah kena ngaga. Au amat nya. Uhh udah tembu latung tu ila nama kini bup bukai ke diperambu ke nuan udah tu ila neh. Ataupun nuan bisi sambung iya ka ataupun bisi latung satu, latung dua, latung tiga. Keni neh. Uhh uhh ba ati aku diatu uhh aku uhh baka aku diatu bisi ngaga latung tang bisi siti agi cherita digaga aku iya nya pengerindu tua enda disagi uhh nyadi cherita pengerindu tua enda disagi nya memang uhh digaga aku sampai tusun 20 lah tang nangka tu dulu uhh baru dah sampai tusun 15 uhh nyadi cherita tu semina sampai 20 tusun 20 lah digaga aku. Tang latung tu uhh baka enti nadai pengenanggul munyi ke jako sampai tusun 100 uhh nang bisi sigi juluk ati aku lah ka nyambung cerita latung tu ngagai latung kedua. Tang watak dalam latung kedua tu ila ukai jilan agi megai tang anak iya libau. So jalai cerita iya lebih kurang lah tapi mungkin bisi uhh nama nya excited agi dalam nya menarik agi lah. Uhh okay ngarap ka bala peminat peminat cerita latung tu anti meh penatai iya tu ila neh. Uhh enti aku nemu enti aku ulih nemu uhh ulih deh nusi mimit kini bekeni ku jalai cerita latung tu engka bisi orang ke. Sigi nitih cherita nya ari suba tang sida nya enda ingat ke jalai cherita. Ulih deh nusi mimit sinopsis eh. Mimit kini. Emm okay. Emm cherita Latong tu bepun ari tusun satu sigi uhh keni kah ngisah ke menua nya uhh nang Latong semak enggau dunya antu. Kitai nemu lah zaman zaman suba nang keni ke menua sigi nang uhh begulai enggau antu dia kitai dia iya dia iya dia kitai nah. So uhh dalam cerita Latong tu aku nak ngaga cerita nya uhh uhh keni ke uhh nama nya cerita nya siti aja enda. Iya bisi kisah siti kisah siti kisah siti ba tusun siti tusun siti lain lain cerita lah. Iya baka merangkumi cherita orang kelia rumah panjai pengidup dalam sehari-hari uhh bekaitan enggau nama nya uhh bekaitan enggau kitai Iban ti agi ngembuan adat lama uhh bepanggai ba petara agi pechaya ka antu dunya ti benung sigau semua lebih kurang baka nya lah laban tusun siti tusun siti enda sebaka cherita iya. Cherita iya macam open. Tebuka uhh siti siti cherita lah baka tusun siti tu lain ga cherita iya tusun siti agi gila uhh cherita iya lain ga ngisah siti ngisah ke cherita lain lain nya lah. Au ke nya neh amat manah amat cherita nya ngarap ka kitai sabar meh nganti cherita tu tembu lalu dalam dunya ngarang mesti deh bisi siku ataupun lebih. Orang ke nyadi idola dik, enti ba dik ba dalam dunya ngarang tu sapa kini neh uhh ke nyadi idola dik? Au. Aku enti sebenar iya nang ari sekul suba lah aku minat baka ni ka ngaga cherita nang minat ari sekul suba. Uhh baka ti agi sekul suba ka ataupun dalam dunya Malaysia kitai tu nang bisi siko lah idola aku. uhh bangsa Melayu iya nya memang dikenal semua kitai Malaysia ditu lah iya nya Ahadiat Akasha bepun cherita iya ari budak rappers. Ari bepun cherita nya lah aku minat baka ni ka ngaga cherita baka ni ka ngaga ngarang semua cherita lah. Tang enti baka kitai Iban aku pun bisi idola ga uhh baka sapa nya uhh menyadi kitai Ria Limas ari Ruai Kania sereta Richard Tias Changgan. Uhh baka menyadi kitai Richard Tias Changgan aku sigi rindu ninga iya becherita especially dalam youtuber cherita cherita dibantai iya endang menarik minat aku lah. Uhh. Au terima kasih uhh pelaba ka aku nadai tetanya ke bukai aku nyangka nuan bisi jaku deka ditambah tauka lalau nuan kini uhh nya siti da bedau bekeni ko harapan nuan ngagai cherita Latong tu ila nyu nyu pulai baru ngagai cherita nya tadi harapan nuan enti sema iya de nyadi ke bup uhh keni ko neh. Sekali ke di bisi target, target iya ke sampai beribu naskah ke ataupun beratus naskah abis dijual bekeni ko. Oh. Aku sebenar iya nang menaruh tinggi lah enggau latong tu. Uhh enti ulih latong tu sigi nang ka digaga aku dalam siti buku. So enti bisi rezeki semua apa memang ka digaga aku dalam naskah yang keni ka munyi ke jako dalam beratus-ratus naskah lah. Enti bisi peluang diberi ngagai aku lah kena ku ngaga buku tu ila. Laban bagi ku puas agi ke ati ku enti tu digaga dalam buku deh. Laban mayuh agi permintaan bala sida follower-follower ku sereta sida ke bukai nang ngasuh ngaga cherita tu dalam buku. Au amat nya te bah uhh sebedau kitai uhh ngabis ke randau ku enggau iya tu minta iya meri kitai jaku lalau tauka engka iya bisi utai ka ditambah utai kena ingat.